Soy una 40 Glock edición especial, la mejor de mi serie por mi credencial. Ponerme rápido, ese es opcional. Tú jalaste el trigger y vas pa'l mundo espiritual directo sin tocar el hospital. Tengo el mejor historial, tú me sacas los alumbres y de rutina se ponen en posición fetal. Si los divisas con problemas me avisas, yo ando debajo de la camisa, loco por gritarle a alguien, hoy te fuiste con la brisa. Mi prima la 9, pistolita de llavero, de escolta de un banquero, y yo dando fuego debajo de un aguacero, cambiando más peine que 10 barberos en manos de un gatillero. Dueño del odio, tiro R pa' sus tiempos, le montaron un par de accesorios y cargan más historias de fuego que 10 demonios. Huelaca, la doña cirujana, después que los parte, dime quién los embalsama. El que la tiene hasta siente que la ama. El poder del impacto de ella le trajo la fama entre jamaiquinos. 380 marginada en el camino, de la tomen hasta el corazón cargaba balas de corre camino.